Hnub no peb tuaj thaij movie twb tuag ntag. Ua me ntxawm hnub no koj hnav no mas koj zoo nkauj tiag tiag. Noj mov qab ntsais los yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tseem tsis tau laus li. Pab hais tias kuv nco yim laj heev li, koj muaj ntawd si, mob qhov muag tag li lawm. Xyov vim yim laj ua li cas rau kuv, kuv yuav mus nco tag. Na ces khaub ncaws koj mas phim nyob lub tsev no tiag tiag. Kab ntsais los zaum ze zog tom no neb ua li las rau kuv thaij. Neb teb neb rau kuv thaij. Hais tiag tiag li os me ntxawm. Kab ntsais txav los tom ntej no mas yuav. Ob tug no ces tab tom zoo ua nyab no na lawv hais na. Lawv hais li ntawd. Twb tsis yog kuv hais thiab, tseem yog lawv hais xwb. Tab tom zoo no ho lawv hais na. Lub sij hawm ua nyab twb dhau lawv tias zoo ua nyab mas thaum 14, 15, 16 xyoo yeej zoo. Peb 20 xyoo lawm peb dhau. Tseem ib yam neb ces tab tom paub paub hauj lwm xwb. Paub paub hauj lwm, niag pog tshuav hauj lwm tod mus ua. Niam, cas kuv ua qhov no nej tsis pab kuv ua qhov tod na. Tej tug los mus nkaug tau ntxeev ntxeev los tsis hais. Hais di ncauj, hais tsis yom. Nkaug tau kom nws zoo tham mas xam no, tej lawv yeej nyiam li ntawd. Lawv yeej ua tsis haum siab li os kuv xav. Koj xav tias qhab nas yus cov plaub hau na lawv twb txiav tsis haum yus siab na yog. Es tej niag di ncauj xwb. Ho ib txhia niag muab nkaug dev di ncauj ntxeev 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 mas ntxim ntxub dhau. Kom nws ntxeev ntxeev me me, kom neeg xis xis npuav na. Kom neeg xis xis npuav nkawd hais na. Cov neeg nkaug di ncauj cas tsis ntawd mas, kom tus txiv xis npuav. Tag tag hos. Tuaj nyob tej lub tsev zoo no mas kaj siab dhau. Nkawd tej thaum twg peb ua neb tuaj da dej no xwb, tuaj da hauv cov kwj hoob hauv. Tuaj nyob tej lub tsev zoo no, tuaj nyob tej lub tsev zoo no.